Гагаузиянын баш үйретмек мүдүрлүгүн башы Наталья Кристева ачыклады. Аны школаларда гагауз тилинде предметлери үйренмек үчүн финансылары кесмек сурушунда пек чөк политика япылыр. Оннарын таачуу асылы дейл. И я хочу со всей ответственностью заявить. Вот сегодня... Бен бүтүнчү вапчылыклан варынча сүйлейм, аны 2021 жылын бюджетіні кабледе аркена хич бир да программа ангысы баалы ГГУЗ дилинен куланмак сферасынын генишлетмеси канунунан үйретим урунда дейшилмеклер олмадылар. Образование не урезано. ГГУЗ дилинен куланмак сферасынын генишлетмеси канунун 15-нчи статьясында яздырылы хепси кошуулар. Ангыларына көрө юридичилер финанс ярдымыны бу иш үчүн якшырлар каблетсиндер. В этом учебном году буыл хепси юридичилер шансура каблеттилер финанслары үйретмек жылынын ылк пайы үчүн. Бу программага бюджеттен берилер 995 биңлей. Бу паралар юридичилерге ГГУЗ дилинде предметлери көтүрмөк үчүн өйдөнөрлөр. Миллион леев мы выплачиваем этим преподавателям. Ирина Еринец бу сефтя башлады биринчи классын үйренчилерине ресимчилик, имзами, тербие этмеси урокларыны ГГУЗ дилинде көтүрмөн. Аннады ирани бу уроклара хазырланмак пек чок вакыт алыр, хем елбетке бу иш үчүн лазым айры финанслар верилсиндер. Мы приступили к изучению предметов на гагаузском языке «Изо и труд» с сентября месяца. Джевиз айын биринден биз ресимчилик, имзами, тербие этмеси урокларыны гагауз дилинде көтүрмө башладык. Бу уроклара хазырланмак пек чок вакыт алыр, хем кимерсера пек зор хазырланма алынара. Бен ең элкин уроклары русча япырым, сурада онлары гагауз дилине чеверерим. Сайерым ани бу иш үчүн лазым айыры финанслар верилсиндер. Чүнкү бу иш пек зор, хем биз бу иште илк адымдар яп. Опять же таки повторю, что это очень сложный труд, потому что как бы когда ты переводишь с одного языка на другой язык, есть свои сложности, и когда ты еще являешься в этом первопроходцем. ГГУЗ дилинен куланмак сферасынын генишлетмеси кануну 2018 жылын жанавар айында кабыл эдилди. Алена Терзи, Сергей Георгиев, Евгений Мели, ГРТ Хаберлер.